Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 5, kaji 20 kaw na 26 hta na rai nga ai. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, nanhte a dingman ai lam gaw, Chyum laika sara ni hte Hparishe ni hta n grau yang, nanhte gaw sumsing mungdan de shang lu na n rai. Dai ni na Madu a kabu gara shiga hta, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe e shadum ya nga ai re. Anhte hkan nang hkan sa ai dingman ai lam gaw, Chyum laika sara ni hte Hparishe ni hta grau ra ai re, nga na me e, Madu Yesu Hkristu anhte hpe shadum ya nga ai. Hparishe ni a dingman ai lam ngu gaw hpa rai ta? Hparishe ni a dingman ai lam ngu gaw, masha a man hta mu mada daw galaw dan nna, myit kraw lawang kata hta gaw n hkru n kaja ai lam chyu hpring chyat nga ai re. Hparishe ni ngu ai gaw, Karai Kasang hpe e tsawra nna, dai tara ni hpe e hkan ai n re. Masha ni a man hta mu mada daw hkan ai ni re. Hparishe ni a hkan nang hkan sa dingman ai lam hpe e dinglik yu hkyingten hta hpan masum hpe mu lu nga ai. Nambat langai, ntsa lam sha galaw ai ni re. Nambat lahkawng, masha hpe e yu kaji ai. Ngai gaw tara lam ni hpe grai shadik ai wa re, ngu ai myit rawng ai ni re. Nambat masum hta gaw, myit masin salum n lawm ai, ngu mayu gaw, tsawra myit hpe e shingdu tawn ai ni, galaw ai magam bungli hta e, tsawra myit n lawm ai sha e, masha ni a man hta e galaw dan ai hpe e mu mada hku re. Hparishe ni hta grau ai dingman ai lam ngu ai gaw hpa rai ta? Hparishe ni hta grau ai dingman ai lam ngu ai gaw, ntsa lam tara hkan ai hta Karai Kasang a tsawra myit hpe madung da ai lam hpe ngu ai re. Sumsing mungdan ngu ai gaw, ntsa lam hkan nang hkan sa, hkan galaw masu ai ni a matu n re. Karai Kasang hpe kaja wa nan tsawra let, dai dingman ai lam hpe hkan sa ai ni a matu re ai lam, dai ni na kabu gara shiga hku nna, anhte nang ngai yawng hpe shadum ya nga ai re.